Namaz kaihanba posaksingi matangda punna khangminasi khangna oirabasu natraga kaubadigi oirabasu namaz solingaida wa nganglurabadi namaz kairagani namaz manungda natraga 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 he hairaba natraga khonjel thokna kaplurabadi namaz kairagani adumoinamak Jannat natraga dozak ningsing lubadagi pukning nau tharaktuna khonjel thokluraba natraga natraga I na chingba thokrabasu namaz kaidi tangai fadaba natana namaz da khau themba lok sengdokpa masina maram oiraga wahai oiba yaba khonjel thokrabadi namaz kairagani adum oinamak tangai fadaba matamda lok sengdokpana akaiba leite namaz oi namaz solingai da hakthi khallaba amasung maduda alhamdulillah haibana namaz kaide adu moinamak madu hairoi dabani aduga kanagumba amagi hakthi khanbada namaz manungda madugi jawab piru rabadi namaz kairagani Quran Sharif te yenglaga solabadi namaz kai namaz solingai da kibla gi maikai dagi thabak leithoklu namaz kaire kanagumba mana salam torpagi paukhumda wa alaikumus salam hairu rabadi namaz kairagani namaz manungda sam pullabadi namaz kairagani namaz manungda karigumba khara charu raba natraga thaklu rabadi namaz kairagani hangam marugumna pikpa posak natraga kwa machet kumbama khungat laga charu rabasu namaz kaigani adu moinamak kwa machet kumba amma yarakta panduna leiramba madubu yotsin khraba amasung madu tana marugi changdagi pikthaba oirabadi namaz kaide aduga chana marugi chang natraga madudagi hena chawbu oirabadi namaz kaigani athumba posak charu rabagi matungda चिनखा तेंथोक्लगा नमाज सोनबदा यानुंगदा लेहौबा अथुंबगी महाव अदु तिनगा लोइनना योत्सिनबदा नमाज काइदे नमाज सोलिंगै हराउबा पाव ताबदा अल्हम्दुलिल्लाह हाइरुरबा नत्रगा असीबगी पाव ताबदा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन सोलुरबदी नमाज काइगनी अंगांग तुसिनबदा बिस्मिल्लाह सोलुरबदी नमाज काइरगनी नमाज सोलिंगैदा angang changsillaktuna khom thaklarabadi namaz kairagani aduga khom thoklaktrabadi namaz kairoi chithi natraga lairik amada yenglobada maduda iribu wahai adu asini haiba khanglagasu chinna parudrabadi namaz kaide aduga parurabadi kaigani namaz soliba amagi mamangda kanagumna samduna chatkraba natraga hui haudong hamengna chingba sasan samduna chatkibada namaz kaide adumoinamak samduna chatliba mi adugi damaktadi achouba guna oi maramasina samduna chatloidaba mafam yengduna namaz songadabani amasung atopada awabu oihalloidabani asiguma mafam leitragadi khutsa amarom chawba gaz amarom sangba chai ama mangda yunggadabani amasung chai aduga naksinna lepkadabani चई अदु नातोन मपादा ताहलोइदबनी येट की नत्रगा ओइगी मिट मपादा ताहनगदबनी चई युंग नत्रगसु अवांग पोसक अम खुदम ओइना मोरा तुलगुंबा अम थमरबसु याय हजिक समदुना चटपदा गुना ओइररोय दरकार ओइब मरमदगी किबलागी माइकैदा खोंकाप अम चटखलुबा नत्रगा हनथरकपा अदुगा थबाक्ति किबलागी माइकैदगी लेथोक्तबा ओइरबदी नमाज काइदे अदुमोइनमक सजदा तारिबा मफमदुदगी हेंगतना चटखलुरबदी नमाज काइगनी